Весь 90-й год прошел под различными тяжелыми трагическими мероприятиями, как мы помним, проведшие наши соседи, и захватывая большое количество заложников, убивая мирных жителей. И очень много эпизодов, да, и Рецкая трагедия, и Зарская трагедия, когда вынуждены старики, женщины, дети, беженцы пытались через Зарскую дорогу уехать в Северную Осетию, где они были жестоко и наглым способом расстреляны. Это и Рецкая трагедия. Это очень много эпизодов, когда вот в эти трудные времена имела огромную роль личность в истории. Да? И такие личности появлялись в Осетии, и слава богу, и они появлялись и в последующем, которые, ну, скажем, прямо брали инициативу в свои руки, создавали, значит, такого рода войска самообороны, которые давали отпор вот в эти самые года. И такие личности мы до сих пор вспоминаем и чествуем их, часто их рассказываем. Значит, памятники этих героев всегда есть живые цветы, и этих личностей мы вспоминаем. И, на мой взгляд, конечно, ни в коем случае нельзя забывать, потому что история – это такая наука, которая не терпит вот сослагательного наклонения, и рано или поздно она может повториться. И чтобы она не повторялась, нужно учесть все моменты истории. Вот. Йӕ фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ фыццаг чи растад, уыдонӕй сӕ иу уыд Коцты Гри дӕр. Гри йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бауарзта спорт ӕмӕ дзы архайдта зӕрдӕрайӕ. Ссис Советон Цӕдисы чемпион дӕр. Ӕрӕмбырд нӕ кодта мӕрдты Косты Гри, Василы фырт. Мӕнӕн бынат дӕр никуы уыди. Мӕ ӕрӕмбырд стӕм уартӕ фаллагфарс юстицӕйы хӕдзары. Уыдыстӕм хӕрз цъус ма. Байдыдта фылдӕр кӕнын ӕмӕ нӕ нымӕц ссис иу 90-аг. До 92 года. Косты Гри мын цы загъта, уый дыууӕ ныхасы нӕ уыди. Мӕнӕ никуыдӕм бауагъта, мӕнӕ нӕхи барӕй сӕвӕрдтам саразӕн. Кӕд иу саразынмӕ хъавыдыстӕм, ӕндӕр иу фарста мидӕг. Ныхас кодта Чибикӕ куыд кӕм. Василий загъта, хабджа нӕхӕсгӕ нӕй. Мӕ тускаска бойта тыбы кӕнын, стек шара тыбы кодта мигӕн тыххӕй. Фӕсте лӕппутӕ бойта тыбы кӕнын. Мӕ Гри куыд тренер, афтӕ дӕр тынг дзӕбӕх. Сборный Союза уыдис, дыууӕ хатты чемпион Союза уыди. Мӕ нӕмысытон тӕвсчыдис. Дӕр зӕрдӕ нӕ бой кодта хабер. Мӕнӕ Афганистан дӕр, Гебойтӕ дӕр тыхджын сӕттӕ лӕппутӕ уыдысты, опит сӕмӕди, ндӕр сӕмӕди, мӕнӕ ходысты уыдон дӕр. Эн иуӕтӕ нӕмыди махмӕ чи нӕ зыдта, мигӕнӕй мархой, фӕлӕ адон та зыдтой, федтой, сӕхи рашыди, шӕфтӕ уыдысты, мӕрдтӕ хастой, шӕфтӕ перевязкатӕ, хъуыдысты, опитнитӕ уыдысты. Ма афтӕ ӕрӕмбырд, мӕнӕ адон чи сты, лӕппутӕ, уыдон та зондӕй нын амыдтой. Ну афтӕ уыди сӕхӕр сӕртӕ дӕр, кӕсы нӕ хъуыдыми, афтӕ чараза. Мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ хъуыста. Стӕй Василий уӕздан уыди, уый сармал кӕмӕдӕр байхъуыста. Уӕд мӕ байхъуыста, стӕй уый ныхас загъта. Ме ныхас цал хатт дӕр уыди, мӕнӕ яблочко, куыд зӕгъын байдайынч, раст. Къордтӕ-къордтӕ уыдысты алкӕцы районы. Мӕнӕ баччо Мишкайтӕ хицӕн уыди, Мишигитӕ хицӕн уыди, афтӕ районты. Фӕлӕ стӕй куы федтам, як фӕхатыдыстӕм, уже мӕнӕ, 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 афтӕ змаста. Мӕнӕ Косты Гри ӕрӕмбырд кодта къорд. Мӕ цыдтӕн ӕджы зонгӕ дзӕбӕх лӕппутӕ. Стӕй уже ӕз иу кӕйдӕрты федтон, ӕз загътон, раст уӕлӕу нормальный лӕппутӕ, джи сӕмӕй зӕгъӕн ма ӕрӕмбырдӕн. Мӕ уырдӕм басыдыстӕм, мӕ алы ран дӕр уыди нӕ къорд алы ран дӕр. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куыд зонис хистӕртӕ, Гри Василичы исты ныхас куы загъта, уӕлдай ныхас. Уый тыххӕй мӕ мах зыдтам сӕ тыххӕй сӕр, мӕ кӕй тыххӕй сӕр. Уый тыххӕй мӕ Ирыстон хъуамӕ уа сӕрибар. Мах никӕмӕ лӕбурдтам. Чысангоммӕ дӕр иу адих кодтам семӕ, Жаумӕ дӕр, Знауыры районтӕм дӕр, Царстӕм, хос кодтам, кӕрӕдзимӕ, баныхас кодтам, ӕмбырд сарӕзтам, сӕ командитӕ ӕрбацыдысты мӕ уыдыстӕм алы ран дӕр. Мах иу алы хатт дӕр зыдтам, мӕ Гри Василичмӕ алы хатт дӕр схабар, мӕ разбор сарӕзтам. Чи кӕсӕрсыди мӕ чи уыди, чи уыди, уыдон махсуна. Уымӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, истори хъуамӕ мӕнӕ Гебойы хи куыд ӕвдыста, уӕд лӕппутӕ, Коцонты адон дӕр гыццыл лӕппутӕ ӕрбацыдысты. Кӕйдӕр зӕгъын, кӕмдӕр иу сӕвӕрдтон, фӕлӕ лӕгӕр разӕй дӕр фестиваль хъуыд. Мӕ махӕн ӕй уыди иу махӕн нӕ къорд уыди мӕн афтӕ мусти хуызӕн. Мустучи хуызӕн иумӕ уыдысты. Так что нӕ ӕз абон сӕрбӕрзонд дӕн, ӕвсе къордмӕ кӕй бахаудтӕн. Уымӕ стӕй фӕстӕдӕр нӕ лӕгтӕ дӕр нӕ росыдысты, абон дӕр нӕ джим нӕ фӕрӕдыди. Мӕлгӕ дӕр нӕ бирӕ кодта, сӕфтӕ дӕр нӕ бирӕ фест, кӕрӕдзимӕ фӕкастысты, стӕр къапистӕ нӕ рбахаудта, иу хатт нӕ Ромео фӕсӕфи меню, стӕр къапистӕ ӕрхос кодта, ме фыды машинӕ гуырджиӕгтӕ байстой, машинӕ дӕр ын ссардта. Уалӕ Тлиагъаны шос фӕкодта, ме Чысонгоммӕ сӕугӕ лӕгмӕ усы зӕрӕдтӕ Тлиагъаны. Фӕстӕмӕ сӕугӕ тоцах юмнӕ члӕптӕ, хӕйттӕ, мах калцы айоктӕ дӕр ныууагъта. Фӕстӕмӕ сӕугӕ цӕ хӕжары мидӕг басыгътой зӕронд лӕгмӕ зӕронд ус. Ус кодта, мӕ лӕг ис уыдон збӕгънӕг кодтой. Мӕ мадӕ сыхъӕуын дӕр. Де знаг дын афтӕ тарадзынӕн ды ноджы пъатӕ кӕнай. Мӕ кӕд хъуыд кодтам гуырджиӕгтимӕ сардысты нӕ фыдӕлтӕ, мӕ фыд гуырджиагау хорз зыдта. Фӕлӕ нӕ сӕ бафӕндыди немӕ ссӕуынмӕ. Афтӕ расыди. Нӕ хистӕртӕ бамбӕрстой, Василич уыди мудрый, йӕ сӕр тынг куыста. Стойфорос темоз шишол тершидис ви бураты ченал чидер зун мертаджу дис ма ჯ манана лапутай дер хайодистуй шофаши джабахи бастист. Фӕлӕ ушихса бокуттуй комендантский час. Гурат уырыссӕгтӕ рождысты гураты дӕссахоте фӕстӕмӕ никӕй змӕлын. Мӕ хевӕд бойдыдтой ӕмбырд кӕнын ноджы фылдӕр адӕм. Мӕнӕ тузаримӕ доле гофез карун нӕнӕгорст хӕжароди скултета мӕджинишероди хӕурдге бойдыдта махӕн нӕ пусты телевизор деводигуле. Хӕун третий этажыл прожектор цывӕрдтой гофезы лӕппутӕ. Мӕ хӕурдӕм сыдыстӕм мӕ сӕмӕ нӕма чи юна иглер гомоди, терлокфорс гомодис мӕ vanna кӕсевыдис vanna arzt nem olyan idegben is дуӕрттӕ нӕуди. Хӕун пеш цывӕрдтам мидӕгӕй ӕмӕ бимоход вазолодис. Мӕ хсӕв хӕун бойдыдтам пустыты лӕууын. Фыццаг бойдыдтам ӕмӕ пуст ургимӕ тузо Ленины кӕрон лӕппутӕ чи уыдысты, хӕушыран юлдӕр хӕун брод кодтой, мӕ хӕурдге хъопкӕдтам сӕмӕ Никозай мочиссел. Ивад гурат кохкаттам ва тэнг жабах ва тэнг ну хуш бокуто камадре хасуди уыдысты валаготика шуфирта. Куше бонивул дар 8 июня суан каром уди адам мана бердем дом юршиди. Эндерсен хашун ма уди хафта дар на вахту вырсакта сахканен. Ама лагойто валера кранол куста. Баши райсо ма изар ма факусту ма мажетагага ма гур эде жигулату валику текстиле парста фундаменти блокта. Меурдан фихсе ма шаргашар мут ма гур ястав хишан яфта ма фачордисти мана невезем azt a фазиони ма гур. Ма хавдо нөдесте пухате веди ина жиготе гиа и хсазлап я өдесте валаготика шу васен рижа бахмоста. Ма са валера вертаум эле валаг полигон кахунам хоттам яфта ирн Jede force zagozévő force ma bira vétel disztratini konstrukciót, ma sa vartui, ma sa hadon ofta nakalurate iulder fennekte szakkettui. Կաֆեզը պիկետը լավն չխկա դուժե բիտուն թե դասվերտ вообще ախվա գուլոտ կանամ լապուտա չի դար զունգա տարոզն դիսում մասիվը լապուտա դա չի դար տալի конечно մադամ ֆիքսուտ մանադամ նախիվատ դաստը ադամ քոչ ռոֆարս պոֆարս մականեն չխստը տադամ ջոդի մադամ կալտորոշ դստու զայ մոխստու զան ինչու страшно զան նորմալ вообще ռոխստստան խաժոր մաստան խաժորը Իուլդարը կարտա բոշ կդու խաբարոչի դարեզունը շֆաուն մենը Պոլո Իվանովիչը զողդա նե փրխթավը դստե իվա դիուլդար օդա ալքայ նման եմ բերստամ կարումը մայ լэг яхи շֆակուտոյт միգանանդար մն բոզոդի մա սկոմել գանակ մն ողտո Мӕ централ уыдис, фӕлӕ мигӕнӕн уыди. Кӕйдӕр золотов лӕго фӕлдӕхтой. Мӕ шефӕун, уӕдмӕ базыдтон, что пикет ис пост Исаковенгел маджис ТДТ тузар. Ой, да зӕгъӕ, ну мӕ хуыздӕр мошиза, шымор лӕгрод шур, кӕйдӕр огуру мӕ сыттан я шурмазан тузар офтофтазан, къума мӕ дӕхимӕ ӕрбакӕнӕн мӕ имӕвӕн. Ой, офтӕ журус ниш проблема. Мӕ байдыдтон дежурствотӕ кӕнын. Рахызтыстӕм ӕм иннӕ бырдӕм ӕрхъуызыди Сталиновенгел. Куы-иу гранататӕй пырх кодтам, куы-иу ӕхсгӕ кодтам, куы-иу мӕнӕ кӕд хъуыды кӕнут, уыди детская поликлиника. Мӕ сӕхӕрӕдӕттӕ бахъуызыдыстӕм, сӕмӕй хӕумӕн йӕ рузынгӕй Сталиновенгмӕ кӕсӕм, мӕ йӕ куы ӕрбашайсӕуы бырдӕм, уӕд ӕй исчеуылты спырх кӕнын. Мӕ площады разгон систам мӕ ӕмӕ рахӕссын кодта. Бырдӕм алчидӕр зоны Гугуратыл. Мӕ ничи базыдта, куыд ӕртӕлди. Мӕ махионг ӕртӕлди, мӕ стӕй байдыдта хсын пулеметӕй. Ну, ӕхста фӕлӕ, ну, он наводил шухер, афтӕ никӕй кодта, фӕлӕ ӕхста. Сӕмӕй адӕм нервничат кӕной тыхсой. Мӕ нын уыди сахӕм моменттӕ, мӕ иу шалдӕр хатты нын попытка уыди, фӕлӕ нӕм нӕ уыди мигӕнӕн, мӕ нӕм уыди единственный тротиловый шашкотӕ. Квайсинский та хуыдтой ивӕд. Мӕ йӕ сыгътам, мӕ йӕ куы фехстам, уӕд амӕн йӕ рӕстӕг офтӕумӕ рӕгмӕ ыскуыста. Мӕ уӕд ма аскӕрд. Мӕн айвӕрст. Туска уже гуржы текӕйонг уже куы ахизын кодтам кӕйдӕр сыгъдау. Уӕд лӕг кӕмдӕр къуымӕ уыдаид мӕ. Иваничӕн ӕз афтӕ зӕгъын, бала афтӕ афтӕ уынгты зӕгъын, лӕг тузар дӕр уже пикеты нал лӕудыстӕм мӕ зӕн шыфӕвӕм куыд кӕнӕм. Афтӕ чумодан мимӕ. Мӕ мӕ ракодта йӕ фӕстӕ. Ссыдыстӕм уӕртӕ облисполкомы девӕт. Ӕм Василичы кабинетмӕ башыдыстӕм. Бала Иванович бахызти, афтӕ мӕнӕ дамайы мӕ сыхаг мӕ къухы схъомыл и, мӕ фӕнды нӕ къордмӕ ӕрбахизон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бахызтӕн къордмӕ, уыдыстӕм имӕ. Ӕхсӕвӕй, бонӕй, сӕрдӕй, зымӕгӕй. Кӕм нӕ бон шы уыди, уый арызтам, хорздзинад арызтам, фыдбылызӕй ивӕрст ничи уыди, цал хатт дӕр-иу уыдыстӕм нӕмыгы бын, фӕлӕ шордофтӕу мӕйджы. Фыдбылыз дӕр бирӕ федтон, конечно, ныхасдӕрджыны. Кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кодтам, мӕнӕн Лексӕн-иу чидӕр куы фӕхъуыди, уӕд-иу йӕ бинонтӕн дӕр тынг ӕххуыс кодтам, нӕ бон куыд уыди. Нӕхицӕн дӕр ницы уыди, фӕлӕ кӕд-иу исты помощь уыдис, мӕнӕ афтӕ кӕсӕйдӕрти нӕм цыдӕртӕ кӕд ӕрбахаудта, имеется в виду мысад, сӕкӕр, уӕд-иу сын нӕмӕнгӕй нӕхи хӕйттӕ дӕр-иу сын нылластам бирӕ хатт сӕ бинонтӕн, чи фӕхъуыдис, уыдонӕн, не фсымӕртӕн. Афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны цы хъахъхъӕнӕг къордтӕ уыд, уыдонӕй Грийы къорд нымӕцмӕ ӕмӕ гӕрзифтонгмӕ гӕсгӕ дӕр уыд иуыл егъаудӕр ӕмӕ хъомысджындӕр. Уыдон истой хайад куыд Цхинвалы, афтӕ районты хӕстон архайдтыты дӕр. Ӕвзӕрста Гри Нарты усагӕд Сами Старомидӕр лӕппутӕ сӕ чи уыди, мӕ кӕдӕм цыдысты, уый нӕ зыдта. Ацыдыстӕм мӕ самал кодтам, ластам уый размӕ пушкатӕ. Мӕ сын нӕмыг нӕ уыди. Ластам ракетаты установкӕтӕ, мӕ сын уыдонӕн дӕр ракетӕ нӕ уыди. Мӕ сӕ кӕсӕй ластам, уым та уыди сӕ база, се склад. Ӕмӕ цыдыстӕм, Ургены ныххуысгӕнджытӕ уыди, Ӕрыдонӕн хицауады сӕрӕнгом бирӕ райдайгӕ Теретӕ Феликс военкоматы куыста. Мӕнӕн тыхджын баххуыс кодтой. Начальник милицийӕн дӕр ӕй ноджыдӕр баххуыс кодтой. Мӕ бацыдыстӕм мӕ. Ӕз груз кодтам, вӕццӕгӕн, ӕртӕ машинӕ, пушкатӕ нӕмгуытӕ, ракетӕтӕ, уым алӕвӕрдта. Мӕнӕн рапровожат кодтой. Немӕ ма нын фӕндагыл зымӕгон уыди, ма нын хӕрдмӕ нывӕрдтой. Хӕццӕ сӕ кодтам. Ӕрдӕгджы зӕгъӕн уагътам, ӕрдӕг нӕхимӕ ӕрхӕццӕ и хордӕм, фӕхъӕзныгдӕр стӕм, фӕныфсджындӕр стӕм, стӕр нӕм и не знагы ныхмӕ сӕмӕй схӕцӕм. Куы цӕ кодтам, уӕд сены гуырзӕ иуджы сфӕлдӕхти мӕ буклыты ма иры мырчахсты сте турнейна басыгътой. Фӕлӕ беддертӕ кодтам. Идер кӕйдӕр фӕрсы чидӕр цӕродта, масалан, чидыстӕм сар кодтам. Тезе болхаттос бедерта. Ма бедерта дӕр нӕ уыдысты, тягочтӕ уыдысты. Валия сӕ сӕ Уыдоны дысты испацилштар всеногай йошикта сорстуй, шанайца видон сельскохозяйственный техникал мацарокан. Олоди мацастер фчок ологи рекомаростой кусте рыдоны лис шедлони шедлонсте фастам ологи урдан маца урдге рокутто маджи мох курд рокуттуй хсар. Das betere ջրոտո Пригородный районан умдарья змастетау дисофтацусма das удуна ротто маджи das тордан рокутто. Юджи омун рокутто кошлетулик группа ջրокутто ტექსტილე ლაპუთა ջროკუტო ზნოურ ექტალმა ინეტო როკუტო მოხ ლაპუთა ნა კურდ ლაპუთა. მა მოხ ლოხამ ბარლა ხრშდის მანა თუ ზორინა იმადესტან იბეტერო. ოდუნან გუფთა იტროპისიც ფეხავდის. მანა როზე როშდესტ მიშიკითა მიშიკმა მაგროსნოჩი. მა ფელიქსითა თონა როზმა სდესტ რუკმა დუვასუტკა იუფესტამ მან კარჟინდარ ნიჩი ბოხარენ კუტო. მალუნ ხარდის ხოსტუ უკდეტა რესტორან ჯობია ნამუფენგრევარტი. მას ბუკულთო მოირფე ჩახოთ უმფეტუ ნეზტუ. მა მოხროშდესტამა გუფთორე გოიკამ იუმრ ლავდესტამ ხაჟორშურ. მა ტექსტილ ლაპუთათო როზე ფლოქსისტუ ირუნ ფლოკ ამა სემას ბოტდესტ ნუჯი მანა ფანდოკუნთა ჩიუდესტ в том числе მოილერ ფანდოკუნდის ნემან ნავდი ლენინგრადელში. მა უსემას ბოტდესტმა ჯობელიჩი ვიდარიადნა კურდ შედისნა ფალა ხასტამანა კურდნა სტეიფას თასტოგმალუშტინა კურდნა. მა შეστიურკო ლუდის მარ შედის მოფთა გრიდო მოფთა იდარ დომა ედულ მოშავთ ჩეხი მოშავთ როსოელ. მა ჰოდუნ уже იტროპის ლავდესტ დეტას ოდუნ ქამიგა ეს ეს მაგლაპინა. იდერმა ტრუსოგაც ტიფაზიონ მა ჰოშ ტექსტილ ლაპუთაჩი უდიუდუ ნოშ ლაპუთის პოდინ კუტუ მა ნუ სემა კუტუ მა გაბაროტა ჰოდინ გურათ ხისტარ ქოდი ავი ნივოელუდის ზილჯოდი ზილჯოდი ორბუსტინა ეთ პრიცეპ ავი უოზიკ ჯოდი სკორ უოზიკ პასაჟირთინა ბენზოვუს გოსპისოტრი ვართა უბიოტო ავი მაცასემა როკუტუ ნუ საფასტა როშედესტ მოხტოვში ამატო ოდუნდარ საფასტა როშედესტ ოხ ოდუნიო კურშედესტანა დოდუნ ფარსემიტუშ ფესტ უმესტ ოხ ოშედესტამ ლაპიდაინდარ ოდუნდარ საფასტა ხოსტ მაცო ოდუნ კროშედესტვაცა კურთო ჩოსტუ იურდარ მაცოფთა სლან კუტუ ეჭსკოხტუ ბეტერკაშუ ვი ფავორუტ იაბუნოლსის ფაზიგენა ტუბეტან ხოლტო ფარსერბიგეაში პორგუგურო ხოლდესტ მა ინა მოშინოთ თოსლან კუტუ ოფთა ქარეში ფორსვაჯი გიწლო ხიზან დის მან ოფთა იმოშინონ თოსლარტუ ისახი მილიცეისკი უოზი მა ხვალია კუროხესტესტა ოფთა 200 მა თუზორო ხორი კოლუქთა და მსახკანან კორუჩინა ასარტ ქსლენტე ტოკუტო მიდაგეში დის მა იროზმა ვოფშენა მოშინა თენგეზლაში დიზან აბეტეზა მა ფანდობენ როკონი შოუფარ შეადუში ჯაბა პოსკარტო როშოდესტა თუზორნ შურუშ მიდან ვოკანა უოზიკ ჯედა მითხემა როზა ედუდის კოხტუდი მა ჯონკო მოხი უოზიკ ჩოფტა ოզ ლუკ ბოკუტუ მას სკარგა კანუთიულ რაბუშუ ავი გორუჩიმა გურჟაკთა ოლღდესტ საუოზიკ კოხოტო ფერსრდა მოხა როზლოკ პოკრიშკოფა იატიოგოსკუდის მა ფაზლ ედკუტო ნოვუ პროგრამცოკუ короче ინათიდარ სპოდინ კუტო მაცანა ფასტა როკუტო მიულდა მასტმა ჯოში მოիր ბუკულთო მოის შხურბოტ რუსიკმა ტექსტილა ოცამა ედ ბუტივს მარ უმბოზობესტმა სტე ედმაშედესტა თამოროში მაცა ედესერვესტომ სომიხავჯუ როზერლაი პროპორში ვოინითა მავისა როზმა სედინა უჟე ადნოდუნ ბეტერ ბოსხტუ გურჟაკთა ფაროშდუე როკუტუ ტექსტილა ფალა რუსიკმა ეთფესაბდესტა მოիր დე რუსიკ სორტუი ფალა მოիր მორტუ Коцты Гри კორდლაპუთა ნოჯღ სარჯინდარ თოხკოტტუი ზნაურე რაიონი მუგუთი ყავე გურძიაკთა ლასტუი დიდ მუხამა მუგუთი ყავთე ცარჯეთე ისპონ უდისიუ შავიტო ყავთე სიგნალ მანან ნოფ აბურ ნაფოს თარენჩ კოლხოზოფოს მანან აბურ ნაყავთა სუჯესტე ამათაიუ ნაგ ნა ხიშტარ ზოხტო ჰაურდან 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 ნაშავგენაი შავიტო ოხამ ხობორნა მოდი ველით ყავაი. Ныццыдыстӕм Велитмӕ, Знауырыл кӕуылдӕрты фыдӕбонгӕнгӕ. Ныццыдыстӕм ӕмӕ дзы фестӕм 40 ӕхсӕвы, 40 боны. Ӕмӕ ма дзы фылдӕр куы фӕуыдаиккам, уӕд нын ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр дӕр уыдаид. Бакуыры Гуырдзымӕ. Нӕхи ирӕттӕй дӕр уыди, мӕнӕ ацыдысты. Ӕмӕ мах куы рацыдыстӕм, хевӕд хъӕу дӕр лидзинаг фесты, хӕдзӕрттӕ басыгътой. Уыди ма ахӕм хабар, уый фӕстӕ ӕрма уӕд колхозтӕ уыдысты, ӕмӕ нӕм Мугутӕй ӕрбацыдысты. Хафт-афтӕ уыди зымӕгон. Хафт-афтӕ колхозы фос хъуамӕ Гуырдзы аскъӕрой. Ӕмӕ ӕмбырд стӕм иу фондзмӕ ссӕдзӕй. Цъунармӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссыдыстӕм машинӕтыл, стӕй уырдыгӕй миты лӕгӕрстам. Мӕнӕн цӕуӕн дӕр нӕ уыди тыгъд быдыры. Лесополосӕй ссыдыстӕм, цӕмӕй гуырдзыйӕн сӕ бынӕттӕ, уартӕ ахӕм рӕтты уыдысты, мӕнӕ уыдтой. Фӕлӕ куыддӕрты ныццыдыстӕм. Хъӕр бафарстам, куыд у, цы у, кӕуылты ӕрбасӕрдзысты, кӕд ӕрбасӕрдзысты, уый дӕр зыдтой уже. Ӕмӕ мах дӕр, конечно, нӕхи фӕфидӕрттӕ кодтам, ӕрцахстам позицитӕ. Ӕмӕ ма Мугутыл ссыдысты Нулы колхоз, Аунеуы колхоз, Саяри, фашисттӕ чи уыдысты, уыдон. Ну, бафтыдысты, ӕрмалсӕмӕ хъавыдысты, минӕгуха бафтыди. Ерын фос скъӕрынмӕ кӕд ӕрбасӕрдысты. Иу ӕхсӕв фестӕм нисы, дыккаг ӕхсӕв нисы. Ӕмӕ уӕд сӕгӕйдӕр ӕрбасыдысты. Фӕлӕ сын окоп ныккодт радтам. Гри нӕ рыййӕфта уӕлахиз, нӕ ӕлфӕчи кодта. Йӕ къорд хӕстон ӕрмӕджытӕй цух кодта, уымӕ гӕсгӕ та 1992 азы 16 февралы араст Цӕгат Кавказмӕ. Нары хъӕумӕ хӕстӕг сӕ рыййӕфта зӕй, ӕмӕ бабын сты йӕ хӕлар Сагкаты Валери ӕмӕ ӕндӕр ӕмзӕххонтимӕ. Уыцы бон ма Сагкаты Валерикӕн алчидӕр зоны нӕ республикӕйы уыди, ома уыдаид концерт. Мӕ сӕрыласыдаид иннӕ уыди, мӕ мадонимӕ бамбалдис уый дӕр. Фӕлӕ мӕ сӕугӕ зӕй уыдис, мӕ хадон рахызтысты иуылдӕр. Фӕлӕ Гри ӕмӕ Валера нӕ рахызтысты машинӕйы. Мӕ итон атӕпп кӕнӕм, мӕ сӕмӕ эдӕй схиза. Зӕй аирвӕзы. Цӕуыс момент ӕндӕр зӕй риййӕфта. Мӕ хадон ма чиджи алыгъдис, мӕнӕ мӕрдты рухсады Бестауталег йӕ жабыртӕ ныффидар сты, мӕ дам мӕ бон нӕ уыдис, мӕ дам сӕ систой. Мӕнӕ жабыртӕй баззади. Къӕхтӕ дам систой, фӕлӕ дам жабыртӕ афтӕ хъӕбӕр сты миты мидӕг, фӕлӕ мӕ бон сисын нӕ уыди. Мӕ шӕфер ссыдис Грихӕн бодтис мидӕгӕй ӕхсырдыгимӕ. Ам фӕзилӕн сты афтӕ. Тынг зын уыди, трагедия уыди алкӕмӕн дӕр. Мӕ зиан куы бавӕрдтам, уӕддӕр къорды хистӕр хъӕуы сӕмӕ чидӕр къухтӕ кӕнӕ бирӕ рӕстӕг усы фарста нӕ истам, сӕмӕ искӕй сывзарӕн, сӕмӕ нын чидӕр уыдис чи достойный лӕппутӕ, чи куы нӕ ӕндӕр бирӕ ис ахӕм хорз лӕппутӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уый ӕфсӕрмӕй хъуыды кодтам, что уӕддӕр нӕ хистӕр уый у, афтӕ хъуамӕ баззайа. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ чидӕр къухдариуӕг кӕна. Взӕрсты та уагътам, ӕмӕ Гӕбӕраты Байайы сывзӕрста. Цъус рӕстӕджы фӕстӕ уый дӕр мигӕнӕн ацыдис мӕ, стӕй уый фӕстӕ та Эдик ссис Тегуызты Эдик. Дарддӕр афтӕ нӕ бон цы уыди, уый арызтам Ирыстоны тыххӕй. Мӕ кусгӕ нӕ кодтам, мастер хӕсгӕ нӕ куыста уыди хӕссын, нӕ хъахъхъӕнын. Мӕнӕ миротворецтӕ дӕр афтӕ ӕрыййӕфтой. Нӕ пост фӕстагмӕ мах посты уыдыстӕм Бохъоты хъӕуы. Миротворецтӕ куы ссыдысты. Грийы къорды уӕнгтӕ абон дӕр сты ӕхсардзинад, райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыддзинады цӕвиттон. Афтӕ сӕ хъомыл кодта Гри, сӕ ахуыргӕнӕг, сӕ раздзог. Тынг бандӕвта Грийы зиан къордыл, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзийыл хӕцыдыстӕм. На кӕрӕдзи уый бон дӕр уӕгъд не суагътам, нӕ кодта кӕронмӕ кодтам, шалымӕ ныззагътой, хӕс сыххӕст кодтат, машинӕ бирӕ. Адӕй абоны онг дӕр стӕм иумӕ, нӕ хицӕн кӕнӕм. Хорздзинады чындзӕхсӕв зиан иуылдӕр стӕм кӕрӕдзи фарсмӕ, кӕрӕдзи никуы ферох кодтам, шалымӕ чигӕн косуӕмӕ афтӕ сӕрджыстӕм. Иумӕ уыдысты горӕты адӕм гыццылӕй стырӕй сылгоймагӕй нӕлгоймагӕй. Йе ндӕр махтӕ койкой. Фӕлӕ рӕстӕг сӕумӕ хи корректировкӕтӕ хӕссы шор. Ӕмгом кодта, сӕмӕ ирон зинад зыдтам, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ фыццагдӕр уыдысты нӕ адӕм.